باب لا يرد باب لا يرد باب انت فموتي تاني باب انت فموتي جيا من سال بالله من سال بالله من سال بالله نمني الله نما خدتي جيا باب انت فموتي تاني نمني الله نما خدتي جيا باب انت فموتي نمني الله نما خدتي آية غاري من سال غيره بالله والسؤال بالله ينقسم إلى قسمين الله خدتشون غرتي بكلمة الله نما خدتون بكلمة كودم توك السؤال بالله بصيغته مثل أن يقول أسألك بالله أسألك بالله الله نسخر الداجي أسألك كادي سمدرو دبر سنسن أسألك بالتي أعطاك الجلد الحسن واللون الحسن بعيرا جيمي الله نسخر دنمتي جوجي أبو ربي جي أوجي غاري غامانتنا توكو خنا جيتشو فلما فادا السؤال بشرع الله عز وجل يسأل سؤالا يبيه شرع خدا شريعة ساهي يمتو خدا تنمتي توكو خيه كسؤال الفقير من الصدقة والسؤال عن مسألة من العلم إمن رواسي قافت تكا مسكين تجاه صدقة ويسا خدا تيجو حكم يجو لقامات مرد مسألة بالله الكراهة أو التحريم خناف جيتشا نما دوب الله نما خدا تخنا ديبسون حرام مو غرتي جبادا جنة بحسب حال المسؤول إنه حسب غرتي حال لم تيجي خدت ميسون خيس جرون لا لم يجون حسب مالي لم تيجي نما خدتي غرتي لا لم وهنا عدة مسائل المسألة الأولى هل يجوز للإنسان أن يسأل بالله درمي خيت ما ونم تكو الله نما خدتو دندا وربي جي الله نسخد بوجه مسألة تندوب لما تطرق إليها المؤلف رحمه الله فنقول أولا سلام مصنفين الله نما خدتون هنجرو جي تكاني جي جي وغتي سخاو قبل غرو خنا ينتوب بنيني من حيث هو مكروه ولا ينبغي للإنسان أن يسأل أحدا شيئا إلا إذا دعت الحاجة إلى ذلك أكلمت خير من ما خدتون شريعة الأورغانا يو حاجة خدتي سي ركب تجرات ملي وإن قرت خدتي سي حاجة سيسودو يو جرات ملي ولهذا كان مما بايع النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه محمد عليه الصلاة والسلام أصحابته بيساته قادي قولوا ألا يسأل الناس شيئا نما خدتو لبرت أهدي لقود آواتك جان حتى إن أساهدهم تكون أصابتا يابي أبتي وقا يابي سر واجل المقوان قلنا خدنا جتشو هم جبنا يجب يفرد جان نما خدتو واتك خدتو لبرت اللي نما أهدي لقود آوات رسول الله صلى الله عليه وسلم جيب والمعنى يقتديه لأنك إذا أعززت بنفسك لبو تيتن وقاتي قرتي جبتو قوت إسي خلال ما تكيسو وقو goote lubbuu teetana kalaan zulliidha kalaan lubbuu tan teetana namaaf qaqqabu namaaf xiqqeessu ati gartee nama ifirratti hirkatu eega khaliqaati nama namatti hin haajamne tokko oguu taate kabajama taate nama madit khadaba taate khadaata ati kabajama taate nama madit guyumarraan nama ergaa namni fedhu bar deemaa sannaafit waan san akkas godhe namni fedhaan fedhu bar وصار ذلك منعت من أن تذل وجهك المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف ثم ولم تذلها لسؤال الناس بقيت مترما فإنه ربما يحتاج ذلك الأحد لأمر يكره أن يعطيه إياه ولكنه إذا سأله اضطر إلى أن يجيبه نم تقوم نم دخلت تقني وأنا دخلت تخنا قال خيرنو لسرق كسوم لا قالوا خلاتي سرق خلات تخناتو قال ما تنا دركبت واسا سرق كاباسا ولهذا روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا فيما عند الناس يحبك الناس حديث الخنا مدرسة برسنة الرّ حديث الخندوبة تكو تقاق بجنة أمو الباني حديث كان صحيح جراجا وصحيح الألباني فقاري قامانتنا فالسؤال أصلا مكروه ججو خدان أصل ما تجيب ماذا أو محرم تكهرام يو إلا لحاجة أو ضرورة يو حاجة تاتي ملي ركلا فيو تاتي ملي فسؤال المال محرم فلا يجوز أن يسأل من هذه مالا إلا إذا دعت الضرورة إلى ذلك يو خنو خدان خريفانا مخلطو تات خدان هوريدا نموتا غا يممتو فيو تاتي ملي شريعة انتهو يجو لغاسون حديث خيس مرتاي جرا وقال الفقهاء رحمه الله في باب الزكاة إن من أبيها له أخذ شيء أبيها له سؤاله إن نمني غرتي غا إسابك وافدتون خلال غرتي إسا يومتي جتيجن ولكن فيما قالوه نظر فإن الرسول صلى الله عليه وسلم حذر من السؤال وقال إن الإنسان لا يزال يسأل الناس جيه علمنا ما نما خلطو رانديمو حتى يأتي يوم القيامة حمد فتو يا قياما خيست
وما في وجهه مزعة لام جي حال فول ساخيسة تهينين خطان فوني تكهالا تهينين قياك يا ما يورو في مليجي حديث نخون أخرجه البخاري ومسلم إن الإنسان لا يزال يسأل الناس قربان تكون ما خلت الرانديم تكايل من نما خلت الرانديم حمد فتي قياك يا ما حال فول ساخيسة تهينين خطان فوني جي نما ما خلت خنا توقو أنا ما خلت خنا قل جينا من خلت جي أكتبوا بجيت يا أبو أرجان هاجمي هاجب دون نجرا يا أبو ليس خيمي وانا آخر نجامي تيري زلي رجع شوفولا خنا ربين نم تقف جورا بين هيجم نجا إسا قفا فيو تاتي ملي إسا قفا سجود ربي هيجم خنا بجتة يو ركين أفتيه ملي نما خلاتون شريعة إسلامتي حرامي جن أكسما وجيو حرامي نما خلاتون يو ركين أفتيه ملي حاجة دافيو تاتي ملي في أمر الله بد منه تاتي ملي أكنا ما قرتيغا جدونا ما سيني من قدوم ما نمول ترارسي qabeenya isaa achi jidduutti baasee tanaa choo dhabinaa jee qabeenya isaa kafale namtichi sun nama kadhatuuni qaba jenna haga qabeenya isaa san argatutti nama tokko kabalaan afaanni samaawiyyi ta'inna afaata gartee gaammaan tana samirraa rabbiin buusa karoobaa ta'inna kaamadayaa ta'inna kana rabbiin galaanaa ta'inna yoo afaanni qabeenya isaa balleesse mata gale nam sadii warri amala isaa beeku ganda isaa eebaluu kana rakkinni kun tuqee jira jedhanii yoo ragaa baaniif hanga gartee waan jiru isaatiin dhaabbatu argatutti kadhatuun isaa fayyamamaa jedhan namoota kana yoo taate malee akkanumatti kadhaa nam tokko rasuulillee salaatu salaam hulaa kadhaadhaa nam tokko banu yoo rabbiin hulaa faqiriitti bane malee je hulaa hiyyumaa rabbiitti bane malee je qalbiin isaa hiyyeessu moggaa hunda jechuudha kanaaf jecha kadhaan shari'aa islaamatti haraami yoo rakkinaaf taate malee takkaa jibbaadhaa jenna akkasuma wajji yoo namtichi yoo isa kadhate yoo rabbii jinaa kenne yoo siin je boo rabbii jina matiin kutin haymamata jabal magaalaa keessatti ta'uun aboo daraseen ilmi rabbi isaa barsiisu aboo rabbii jinaa kenna kakkanaa kana hokkam goona mi'a hadiisa kana qaranaa dabalitti. عن ابن عمر عن ابن عمر عبد الله المؤمن الراسي وديسا رضي الله عنهما الله يبن سالة جرى فقيس ويتاني صوبا الرجالة تولتيني قال نجي عبد الله المؤمن قال رسول الله اللهم صل على محمد ارجمال الله نجي نقر مني سرت هاجراتو من سال بالله نما الله نسين كدته فاتوه إساخنا جتاني إساخنا جيا ومن نما الله نسين كدته نما الله نسين كدته تيني إساخنا جيا ومن استعاذ بالله نما الله تفهمي سبر بادي تاني نما الله تفهمي سبر بادي فايزو إساتيسا ينان إساتيسا جيا نما الله تفهمي سيسير بربادي تاني إساتيسا جيا ومن داكن نما الله تفهمي سيسير بربادي تيسا جيشون غاري غانم أبو ربي جيلان تقين سينجي أبو ربي صدات أبو ربي جيلان تقين yoo jedhamtichi nama san tuquun qabdu jechuuti. Siigalee. Waman da'aakum jechuun nama isin yoo waate taane nama isin yoo waate yaa. Waman da'aakum jee. Waman da'aakum nama isin yaame. Faajibuuhu isaa waadhaa yennaan isaa waadhaa nama isin yaame teen isaa waadhaa je. Yoo bakki inni itti nu yaame sun munkara qabaate garuu hin dhaynu jedhe. Bakki inni itti nu yaame sun yoo munkara qabaate hin dhaynu jedhe. Muuziqaan faa yoo jiraate, daansiin faa yoo jiraate, akkuma kana gartee ikhtilaanni dhalaa fi dhiira walitti makanii taa'u yoo jiraate, akkuma kana gartee farshoon faan bakka sanitti yoo kan dhugamtu taate, bakka san gartee hin dhaynu hoggaa taaruda gartee ga munkaraatu taaruda godhe yaamicha keenya. Kanaaf jecha waamicha akkasiin waannuu jedhan. Waan san hin ta'in ammoo waamicha sargiidhaa. Digisii waliimaa waamichuma kamiyyuu du'aa mutlaqaa namtichi godhatee yoo siyaame isaa waadhaa nama isin yaame taane isin isaa waadhaa jea haqni musliimni irraa qabu tokko maali hoggaa inni gartee si nama siyaame obboleessi kan kee isaa waatudha haqa musliimni irraa qabu kan isaa tokko jechuudha hoggaa inni atifatee ammas atifatee alhamdulillah je isa gammachiisunis hoggaa isa qunnamte salaamtaa inni siin jee sana jiraamtaa jira deebisuunis haqa musliimni irraa qabuumi. Kafiristana fan kafira kaiti fayyadu. Ya? Kafiran kaiti fan amma siyaame bakka munkaraan ni jirre. Bakka munkaraan ni jirre yoo ni siyaayo. Musliman ta'in. Musliman ta'in waamicha akkam siyaam? Musliman ta'in wajjin qabnuuti. Sarguma faate amma
sargiin kaafiraa duuba ikhtilaata dhabdee karabbe farshoo dhabdee daasii dhabdii musiiqa dhabdii hunda hin hoggaasan yoo dhibame fani gaafannaa kaafira ollaa keenya ta'e inni gaafanna hoggas rakkatu ni gargaarra inni gargaara haqa inni nurraa qabu waan ta'eef jecha haqa ollummaadha ومن صنع munkara waamicha namaa muslimaa keessattuu waa munkarri jiraannan hin dhayinu kaafiraa bakka san munkarri nuun dhabamu kasaanis ومن صنع waman sana nama dalageettaani nama dalagee إليكم gara keessanitti معروفا maaruufan jechuun gaarii jennaani gaarii nama dalage gara keessanitti فكافئوه isaaf galata galchaa jetteeni isaaf galata galchaa jean فإن لم تجدوا gaarii goomooyyaa geessita geessisaaf gaate nama gaarii gara keetti dalage ittee inni si dalagee san qofa odoo hin taane wayyeessitee galata galchitaaf himi yoo qabaatte egaa فإن لم fa'ilam تجدوا tajiduu isin yoon argini ما تكافئونه waan isaa galata galchitan jennaani waan isaa galata galchitan isin yoon argatiyya فادعوا له isin isaaf rabbi kadhaa حتى تروا hamma taa turuu jennaani hamma gartanitti أنكم annakum isinii قد كافأتموه dhugumatti isaa galata galchitanii jettaani hamma gartanitti jettaani isin dhugumatti isaa galata galchitanii deya kadhaan tiyyatun namticha tolonatti oole san quuqaa takka irraa buqqiftee rakkoorraa deemsiftee kheyri takka argamsiiftee amma yaaddanitti jechuudha bareecha rabbi kadhaaf jedhama gara keessanitti gaarii dalage gaarii gaa hawaasi barsiise ta'inna hawaasi nyaachise ta'inna keessumaa gasiimi nama gaarii gartee gara keetti dalage tokko ati gartee galata galchuu qabdaa waan galata galchituuf yoo dhabde immoo rabbi kadhataaf jechuudha kadhallee ilmaa yaa rabbi akkas ta'eef qofaaf miti beek waddaattee laa salaattee gaa bareechitee qaamaa qalbii irratti deebitee kadhaan tiyyatuun namticha san qixxee inni tolonatti oolee san isaa kafaltee jechuu magartu rabbi nu haa gargaaru jettu rabbi nu haa gargaaru رواه أبو داود رواه أبو داود أبا داود ديس ديس خنايا والنسائي نسائي لنو ديس بسند صحيح سند سيئتين جيا حديث كما سنداتي غاري غامانتنا حديث كن دبرت توري غاري حديث كان مدر دبرت توري تخريج سايجو حديث كن ما إن شاء الله غاري غاني سبتا جاني دوبا ni sabata hadisni eega hadisni ni sabata jenne immoo duuba fiqii hadisaa yoo maal goona hadisni kun duuba hadisni kun zaahiru hadisi annahu arraddi saa'il idza sa'alahu billah zaahirri hadisaa na hidha dhorgadha deebisuu kadhataadha hoggaan Allah si kadhate jechuudha laakin hadha lumum yaataaju ila tafsiilin bihasabi ma ورد في الكتاب والسنة فيجب إذا سأل السائل ما له فيه حق كبيت المال dirqama godhama gartee kadhataan tokko hoggaa kadhate waan isaaf keessatti haqni jirurraa hoggaa kadhate isaa owwaatuun dirqama godhamaa jedhan beeytal maal fa'aa fakkeenya majaalu maalillaahi haqa isaatu keessa jira waan ta'eef namtichi sun gaarii gaa isaa sala malee isaa sultaanii fa'aa mootummaa fa'aa kadhate mootummaan kennuuf qabaa jedhani haqa isaatu maddii jira waan ta'eef jecha baankiirraa jechuudha فيعطى منه على قدر حاجته وما يستحق وكذلك إذا سأل المحتاج من في ماله فضل نمتج ملي بيلي حاجة متوك نمور إساء قيسة ترفين جرتو يوخلت فيجب أن يطيعه دون قبل نمتج أبيجان كيمتت إساء خنو در قام قدما ما يدفع على حسب حاله ومسالته يجو دوبا حديثة خنا قابا كلمة يدفع تسنير الله توكو نمتج namtichi waa kadhatu kun haala lamarraa qullaan ta'u tokko ayyasaaka su'aala mujarradan su'aalu mujarradaa akkanumatti gartee si kadhatudha kaayyaquula masalan yaa fulaan aaxini kaza wa kaza siin je فإن كان مما أباه الشارع له فإنك توطيه كالفقير يسأل شيئا من الزكاة يو كلمة خير قرتي غنم تكو سؤال مجردا سخدت يا بل وانا كانت بكنا ناخذ نجيو سخدتي وان شيئا سايم ترى أكا قرتي مسكينة زكاة سخدتو sangartee zakaan duraan hoga miskiina diimi sanni kennitaaf jechu kalamma faadha Allahan si kadhate fahaaza tujibuhu abo rabbumaa jiinaa kennisin je su'aala mujarradaa sin kadhate Allah jiinaa kennisin je rabbi ji isa kana isaaf kennitaa je yoo indillee nama kadhatu kadhaa haqan godhan liloote maaliif isaa kennita inni isa guddaa ta'een si kadhate
ati owwaatun gaarigaa guddina guddaa guddisuu guddaatiif jecha isaa owwaatun isa guddaate guddisuudhaaf jecha isaa owwaatun ati ayya gaarigaa ammaan tana ati isaa owwaatun guddisuu gartee isa guddaa ta'eeti jechuudha. Ati namticha si kadhate kana garuu karaa kanaa qalleen godhatu. Isa guddaa inni siin kadhate kana guddisuudhaaf jecha isaa kennite. Kanaafuu ati gartee gaa isa guddaa ta'e kana guddisuuf jecha isaa owwaattee jaamtaa. Rabbuma inni siin kadhate kana laalteet aboo hona irraa jettan hoo ittiin deebiin kana ni gaata kittiin tunuun. Laakiin fakkeenyaaf yoo immoo namtichi waan dilii si kadhate yoo takka waan isaa kennuun keessatti dararaan namticha kadhatemeef waan dararaan keessatti jirtu yoo kadhate yoo wama takkitti ati qabdu fa'a naa kenni siin jee waan kana qabisa kanaa baafadhu siin jee kana malee qabdu moo takka kitaaba kanaa kenni siin jee ogaa kana gaa aboo rabbii jilaa kan boor raawus rabbiin akka ittiin kana deebite rasuula alayhi salaatu wassalaami laa tulaamu alaa kafaafin jee si galee waan namarraa tifamtuun irratti gartee gaan si galamtu jee an tokkicha kana hoo siin kenne gaa ani booda kanatti naa jama anis kanatti na geessiti siin kennu jettee kanaa kun gaarii gaa rakkinan qabu takka waan dilii keessatti jiru haa hoose kadhateen ta'u jechuu gaasan. Kaduraa yasala billaahi nuquuda leessari amma namtichi yoo waan diliin keessatti jirtu hoose kadhate fakkeenyaaf qarshii naa kenni jee maal gootaa jennaan sijaaraan bitadhaa jee haraaraan ajjeefti takka waan jala kaasata qabeeta amma ol kaanisi waan sanfaan bitadhaa naa kenni siin jee takka farshoon bitadhaa naa kenni siin jee takka namtichi kun wanni si kadhateef haqiiqumatti ni beekta qariinan beekta farshoof deeman mana farshoo dhaquu ni deemaa ni beekta biddeen amma nyaatee quufee isaa manaa beekar nan beelee siin jee aboon beelee si jibdaa'us biddeen amma lafatti iftee biraa gadi hin baane mana kaaniif deemtaa meet boogaachiin dhaquu naa kenni siin jee naa kenni hin kennus sijaaran bituu deemta takkaa'uu farshoo namni bitatu deemtaa kennu jettee diduu dandeesse jechuudha. مالي في ربين وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان يا خانا دوبا يا خانا جتا دوبا إساخن نايتون أكا خانا تلالا دوبيا دفتو يسيني بريتشيني أكا خانا تيغرتي لالو قمنا خانا جتا وانا مو درران سي خيست تنجر خيست وان إني سخالة ديسون diliin keessatti hin jirreen keessatti namtichi si kadhate sun odoo kadhaatan nama haqan godhannellee osoo ta'e ati gartee gaa isaa kennuun guddaa inni siin kadhate kana guddisurraa jechuudha. Rabbi guddaa inni siin kadhate kana guddisurraa isaa kennuun yeroo sanni kan taafii jedha. Odoo inni nama haqan godhannellee ta'e jechuudha. Kabiroo gaarii gaa ammaan tana duuba غار خبروا ومن استعاذ بالله فايزوجه نما اعوذ بالله منك لم تكوجه ابو الله انت فمن حمتو تتراوجه وليس نشوف دابو قبداجه فانه يجب عليك ان تعيذه لقد استي بعظيم الرسول عليه الصلاه والسلام قام قام يورن اتي اسا غداتي انت فهمتي جرتاجه عليكي بعليكي ابو اتخنا يا متاغو يساجد مغلقي سجري فرا لانه استعاذ بعظيم ولهذا لما قالت ابنه الجوني للرسول صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله منك قال لها لقد أست بعزيم أو معاذ الهكي بأهلك جين أكخنا دبيني دوبا لكن يستثنى من ذلك لو استعاذ من أمر واجب عليه فلا تعزه مثل أن تلزمه بصلاة الجماعة فقال أعوذ بالله منك أما نما تقوتو صلاة خي جمع صلاة يتين وقا كان ابو اعوذ بالله منك سينجي اذا كان قال ديفتا ان ديفتو كان ربي وسدانني اللهم تفهمتم كان وسدانني تنتي جبدا ايغا تكلم تجي صلاه لك سيتو مراجعه الى اولى الفاتبرت اعوذ بالله منك سينجي خنا اعوذ ادو الله بيت صلاه ديفتا تنتي جبدا وقال تكان وكذلك لو عزمته بالاقلاع امر محرم تكاو فرشو وقال تكاسيارو amri irratti qabdaati nama kana adabaa jecha uleetti fudhate haraam irraa isa dhorguudhaa jecha akkanaa kana gartee gaa ta'aziiraa jecha hin dhiiftu jechuudha nam tokko waan hatti isarratti wajjabsiisu dalageemmas a'uudhu billaahi minka jee'oo hin ta'u فلا تؤذي لما فيه من التعاون الاسم والعدوان ولأن الله لا يعيذ عاصيا الله سبحانه وتعالى نما
dilaawaa ta'e rabbiin hin tiisu jechuudha. Balilaas aasin yastahiqul qubata lal intisaara lahu jechuudha. Ati numaatu badii san isaa jaalattee jamta. Badiirratti isaa gargaartee jamta. Namticha bakka badiitti gartee badiirra dhiiftee jechuudha. Si galee ammaati. San adabuu qabdee jechuudha bareechitee. Oduma inni rabbi sodaadhu siin jiru. Asit dhaabna.